Bunoe ka li jih na ka tikotek Nabiullah Adam ni keu dunia apabila ka hai saat-saat yoh sah Allah roh keu tuboh, maka icolok en nyang sebelah kuat, icolok sebelah kiri, maka menjadi diabadikan menjadi kedua telinga. Kemudian nyan, jih nyan jin nyang laén tan iboh hana sidaten icolok nyan kope bibit tinggi jih ni. Icolok en tong apet, cok, atas beu icolok en, maka jadi yong. Ikeue sarah beu icolok, ikeue atas beu icolok, jih keusayang yong geutantan jauh nyan. Jin geutanyoe. Jadi alhamdulillah jin ni peh untuk hari toyo. Nah, beutôi-beutôi nyan. Jin nyan jin laén di kope hana ya zaman Nuh, jolok nyan di kope. Ijolok en di TPC beu jolok en ke atas, maka menjadi awak. Ini bentuk kebun Nabiullah Adam ni. Barang kata awak tadi, nak moyang bentuk MC beu jolok. Kemudian beutôi-beutôi nyan. Halaén tông mumah jeuma. Tông mumah jeuma yôh lé hi teungku. Tông mumah jeuma yôh lé hi masyarakat yôh tuwoe. Tông mumah jeuma yôh lé hi peujabat. Tông mumah lé hi fitnah pih boleh jih. Ya, tapi hana lantaran tipu daya daripada jin peumulan na saléng muléh di dunia ni. Pas dah tak tuku ya yôh lé hi. Ini kita ni perlu tuku ya kata. Wallahu a'lam. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sawa beutôi-beutôi hon nyan icolok, icolok, icolok diabadikan seba. Sawa, uya meh buat izin. Sitos iblis, sitos jin ini pun Nabiullah Adam pada waktu ya meh mintai. Cuba kita ingon piring, entai keu jih, entai. Ingon keu mata, entai, entai. Ingon keu yum, entai. Ingon keu awak, ya, entai, entai nikon. Ingon keu turunan, entai, entai pusok. Salah keu turunan ingon keu gudang ni. Pintu kulé ni. Ya. Kaum bapak dan kaum ibu yang dimuliakan oleh Allah. Intie hana kita ambil daripada sejarah Nabiullah Adam ni. Hana intie singok kita mak. Jadi kita beusiluning dalam keadaan suci, bersih lagu kain kapan yang putih, tanpa dinodai oleh dosa, tanpa dinodai dan dikotori oleh noda dan dosa. Jadi kadang-kadang yang kita ragukan kahé kita ulah riin ngon tipu oleh iblis syaitan. Ulah riin kahé pintu ya ngon tangguh ruas nawah tadi. Leng si goda oleh iblis syaitan, yaitu adalah guna keuneujeuet. Alah, sikada guna keuneujeuet guna, ka seuremek-remek di muhu macam-macam, meuepek jahat. Berarti meukeuna keuneujeuet, berarti ngon kita kebersihan tenaga kotori oleh jin. Kemudian, nyan, keu anak-anak gadis teuh, nyoe pakai suai kahé, suai keutat, ulah rijit. Ureueng meukotek jih kubur nyan. Meukotek jih amalan nyan. Tanpa lagi larang oleh jeumatua, jikuat oleh jeumatua, jeumatua nyang pih pusa. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Insya Allah, kebersihan dan kesucian kita pada saat yang mulia ini, nyoe kita jaga sawah berjumpa lagi dengan bulan suci Ramadan. Bagi jemaah-jemaah seberiman di wati soboh yang mulia ini, ama-ama ini yang berbahagia, meh mongot. Hana-hana kati mongot karena berpisah bulan suci Ramadan. Kayina ara sejarah pada Rasulullah, ara jeumaah mongot di Arab di Teungku Katik teugah lôn ayau Nabi. Tawah turun Teungku Katik oleh masih mongot. Ngon turun Teungku Katik beutôi kuneuk yeh, kuneuk Katik ni. Hai polan. Hana Teungku, hana katika mongot waktu akuat Katik ni. Puna aku meuji mongot Teungku, kami kuasa kab na. Jadi keu kami kuasa kab na, hana katika mongot. Dia Teungku ka nengon aku jauh dah dunia, nengon aku di kami. Tilik ni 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 Teungku, kita bawa ikut. Agak kuasa mongot. Tapi berpisah dengan Ramadan ni, ih, Teungku, insya Allah pasalnya keluar. Ya. Dia nyawa dunia, aku Teungku ingat. Dia pun nyawa dunia kami. Sangat bengis Teungku pada waktu yang. Mudah-mudahan kaum bapak, kaum ibu yang dimuliakan oleh Allah, ini dinilai sebagai mauizah hasanah kepada Pagi yang mulia ini mudah-mudahan bermanfaat bagi kami pribadi dan umumnya bagi jamaah sekalian. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.